A czy pan jest ciekawy, co tutaj pokazujemy? Oglądam. No pokazujemy, jak zwierzęta są produkowane. Jak pan się czuje, kiedy pan na to patrzy? Na cierpienie lub mordowanie zwierząt? Takie pytanie zasadnicze, co to znaczy mordowanie zwierząt? Bo mord generalnie w ustawodawstwie i prawodawstwie polskim jest ograniczony do kwestii społeczeństwa, czyli ludzkiej. Ale są zabijane, tak? Ale pan No są, tak. No cała przyroda się zabija Tak. nawzajem. To jest naturalne, jak gdyby takie są prawa natury, że przyroda nawzajem się zabija i zjada. Ale pan czuje się dobrze, kiedy pan patrzy na to? Znaczy, jeżeli chodzi o chów przemysłowy, no to jest złe generalnie. No. Natomiast trzeba spojrzeć też na drugą stronę medalu. Kwestia sposobu i możliwości wyżywienia ludzkości. Więc albo idziemy w tym kierunku, albo idziemy w kierunku ludobójstwa, czyli redukcji populacji ludzkiej. Albo możemy jeść rośliny. Nie zabezpieczą białko takiej rzeszy ludzi. Czy ja myślę, że nie mam wystarczająco białka, proszę pana? Znaczy, pan teraz pokazał to, że mamy jeść ludzi? Co? Mamy jeść ludzi, bo nie wiem, co pan pokazał teraz. Moje bicepsa, że mam mięśnie, że ćwiczę, jem białka. Wszyscy jemy białkę, żyjemy, jesteśmy zdrowi. No dobrze, ale produkcja roślinna też wymaga od środowiska określonych nakładów. To nie jest takie proste. Ale wie pan, że używamy 75 lądu na taką hodowlę? Ile procent? 75% Czego? lądu, Żeby? żeby produkować mięso. Nie wierzę. No pan może sam googlować to, ale Nie no, googlować owszem, mogę wszystko, natomiast niech mi pan to jakoś udowodni, bo nie bardzo... bo pomyśl, ile... Sama ludzkość nie zajmuje tyle lądu, więc... Pan może Sama ludzkość zajmuje około 10% lądu. pan może logicznie, że krowa dużo je roślin, tak? Więc musimy No je. uprawić dużo roślin, żeby karmić krowy, więc używamy więcej lądu. Znaczy ona zgryza to, co wyrasta, to też nie jest tak do końca. No, wszystko zależy od tego, jak patrzymy na chów przemysłowy, tak? Bo chów przemysłowy rzeczywiście rządzi się swoimi prawami. On nie jest tak do końca... Znaczy, jeszcze inaczej. Gdyby przyjąć takie kwestie etyczne w rozumieniu ludzkim, to można podważyć wszystko. No właśnie. Natomiast czy przyroda rządzi się prawami etycznymi? Proszę mi odpowiedzieć. Jeszcze raz powoli, Czy przyroda jako taka rządzi się prawami etycznymi? że co się dzieje w naturze, to W rozumieniu ludzkim. no raczej nie. Jesteśmy ludźmi, możemy decydować, co jest dobrze, czy źle, tak? No tak, ale znam też opinię, że ludzie nie powinni o niczym decydować, więc ograniczam się teraz do kwestii samej przyrody. Czy przyroda jako taka kieruje się takimi uwarunkowaniami etycznymi w rozumieniu ludzkim, ludzkiej filozofii? Nie? Wracając do tematu, czy pan jest przeciwko maltretowaniu zwierząt? To zdefiniujmy najpierw, czym jest maltretowanie zwierząt. No, co dzieje się na ekranach, że są torturowane, jak są hodowane. No tak, ludzie muszą żyć, tak. To nie jest miły widok, to zdecydowanie na pewno, nie? Czy pan jest przeciwko tego, czy nie? To znaczy ja przede wszystkim jestem proludzki. Czyli ludzie muszą przetrwać, ludzie muszą zdobywać kolejne obszary, przede wszystkim kosmos. To jest jak gdyby podstawa. Musimy kolonizować kolejne obszary, bo do tego jesteśmy stworzeni, nasza inteligencja. Znaczy powiem inaczej. To nie jest nasza wina, że ewolucja wykreowała nas do takiego poziomu, w jakim się znajdujemy. My nie możemy czuć się za to winni, że jesteśmy uwarunkowani w taki sposób, że możemy na przykład terraformować inne planety. I powinniśmy iść w tym kierunku. Czy to jest dobre? Niekoniecznie. Tak, dokładnie. To nie jest fajne. To nie jest fajne, możemy to zgodzić. Natomiast pójdźmy dalej, tak, tym wszystkim. Okej. Jeżeli, załóżmy, udałoby się nam terraformować czy Księżyc, czy Marsa, Tylko czy jakieś dwie inne minuty, planety. bo pan robi Okej. dygresję, okej. Czy pan jest przeciwko tego, tak? I jak myślisz? Znaczy, zaraz, pan nadal interpretował. Przeciwko.
to nie jest fajne. Czy jestem przeciwko? Niekoniecznie. Okej. Ludzie muszą coś jeść. Aha, właśnie, czy człowiek potrzebuje mięsa, żeby żyć? Czy potrzebuje mięsa? Tak. Znaczy, powiem to już tak, to już w zakresie paleontologii wykazano w tym obszarze, że spożywanie mięsa, zwłaszcza mięsa po obróbce termicznej, wpłynęło na dynamiczny rozwój ludzkiego mózgu. Pan z tego również korzysta? Pani również z tego korzysta? Tak, to było w przeszłości, ale tu... Dzięki temu może pan korzystać z takich urządzeń, między innymi, Tak, które wiem, wam- że wam- kiedyś ludzkość musieliśmy jeść mięso, ale teraz, w tych czasach, czy musimy jeść mięso, żeby przetrwać, żeby żyć? Żeby Odwrócę żyć? pytanie, czy my musimy się uwsteczniać? Przepraszam, polski jest moim drugim językiem, nie do końca rozumiem, co pan powiedział. No to może powtórzę inaczej. Czy my musimy iść w tym kierunku, żeby się cofać w rozwoju? Ale, no, powinniśmy iść dalej, ale to jest barbarzyńskie, co robimy, nie potrzebujemy tyle Czym jest barbarzyństwo? mordowanie zwierzęta bezpoczepnie. To jest zdanie subiektywne bardzo. No właśnie, Co to znaczy niepotrzebne mordowanie zwierząt? nie musimy jeść mięso, żeby żyć, więc to jest niepotrzebne. Ale musimy jeść mięso, żeby rozwijać swój mózg. Nie, to Zwłaszcza po obróbce to termicznej. było w przeszłości, tak, ale No to... tak, no przeszłość właśnie to nam pokazała, Ale że to dzięki nie ma obróbce żadnego termicznej- badania, że teraz, że kiedy człowiek je mięso, że to... Czyli mamy iść w kierunku uwstecznienia, czyli recesji. nie, powinniśmy rozwoić. Pan nie ma, czy pan ma jakieś potwierdzenie, że jedząc mięso to pracuje na mózg, że buduje... Znaczy to już wykazali naukowcy, że jedzenie mięsa, zwłaszcza po obróbce cieplnej, dynamicznie zwiększyło rozwój mózgu. A ja też słyszałem, że to jest kalorii, że właśnie ziemniaki, że pomagali rozwoju mózgu, że ziemniaki mają dużo kalorii, przez to mózg się Ale rozwijał. ziemniaki nie zawierają tyle mikroelementów i takich pierwiastków Może, i takich przyznam, że składowych, może co kiedyś ziem- tak co było, mięso. ale teraz i ewolucja to jest tysiąc lat trwa, więc 1000 to jest bardzo mało dla ewolucji. tak, właśnie. To jest I- wręcz że- mikro mało. Więc nawet jeżeli pan do końca życia jadł mięso, to nie będzie żadnego rozwoju w panu mózgu, więc to jest niepotrzebne. Teraz, Dlaczego pan uważa, że to jest niepotrzebne? bo nie musimy jeść mięsa, żeby żyć. Ale dlaczego pan uważa, że nie musimy jeść mięsa, żeby żyć? Znaczy, żeby żyć, okej, tu się zgodzę, w porządku. Ale dlaczego nie musimy jeść mięsa, żeby się rozwijać? Bo mamy alternatywy teraz, możemy Jaką alternatywę? rośliny jeść. Soję genetycznie modyfikowaną i wycinane lasy deszczowe w Brazylii? Wiesz, O tym mówimy? Dużo soi jest produkowane właśnie dla karmy, dla zwierząt. Ale nie zrozumiałem, karmę dla zwierząt... Dla krowy, dla... No krowa to krowa, no ale, zwierzę, tak. No, możemy żyć, być zdrowi, tylko jeść rośliny. My No wszyscy- dobrze, ale jeżeli zjemy wszystkie rośliny, które asymilują dwutlenek węgla, to do czego doprowadzimy? Jeszcze raz? Jeżeli zjemy wszystkie rośliny, które asymilują dwutlenek węgla, ten straszny gaz, to do jakiego efektu doprowadzimy? No, zwierzęta, właśnie krowy produkują dużo gazu. Metan. Chodzi o Tak, metan. metan, tak. Więc jeżeli pan dba o środowisko, pan powinien być wegan, bo pan redukuje swoją emisję. Kim powinien być? Środowiska, pan powinien redukować swoją emisję. Nie no, ja na to akurat patrzę troszeczkę inaczej, bo jeżeli ja dbam o środowisko, to zjadam te organizmy, które zjadają organizmy, które asymilują dwutlenek węgla i wydzielają tlen. Więc dla mnie to jest logiczne. Wiemy, Jeżeli krowa zjada trawę, która asymiluje dwutlenek węgla i wydziela tlen, to dla mnie krowa jest tym organizmem, który należy zjeść. Po prostu jest zwyczajnie. Przemysł hodowlany bardzo jest szkodliwy dla planety. Ale jest szkodliwe dla planety i na jakich podstawach pan się opiera w tej chwili? Bo ja nie bardzo rozumiem. Okej, to jest trochę poza naszą dyskusją, bo ja tylko skupiam się... Nie, to jest clue naszej dyskusji. Ja skupiam się bardziej na moralności, więc... A, moralność. Tak. O, to wchodzimy na nową płaszczyznę. Czyli wchodzimy w tej chwili na płaszczyznę filozoficzną. Tak. Okej, rozmawiajmy. Bo pan mówił, że pan nie do końca jest przeciwko matrodawaniu zwierząt. Więc czy pan to wspiera?
to torturowanie. Bo kiedy ja patrzę na to, serce mi się kraje. No ale to okej, ja rozumiem. Ale to są obrazy wyjęte z całości kontekstu. Pan wie o tym. To jest 90% tak hodowle, to też jest... No dobrze, okej, ja to też rozumiem. Okej. Hodowla przemysłowa akurat mnie nie bawi, tak to nazwijmy kolokwialnie, tak? Nie jest tak gdyby moja bajka. Okej. Natomiast dlaczego globalne, że tak powiem, czy globalizacja ogólna, czy kwestie związane z, nie wiem, nowym porządkiem świata, Okej. hołdują akurat kwestii hodowli przemysłowej, a zniszczą gospodarstwa rodzinne. Czy jesteście za gospodarstwami rodzinnymi? Czyli gdzie zwierzę jest hodowane, żyje w przyzwoitych warunkach? Oczywiście jest na końcu zabijane, zgadza się, No, bo na ale- tym to polega. No. Ale to zwierzę nie cierpi tak jak w hodowli przemysłowej. Czy bylibyście skłonni wesprzeć hodowle rodzinne? Nie. Dlaczego? Bo są też zabite niepotrzebnie. Zwierzęta mają dużo... Dlaczego nie potrzebne? No są potrzebnie zabite, bo dzięki ich zabiciu człowiek ma pokarm. Ale- nie można mówić, że są niepotrzebnie ale zabite. jak mówiłem, mamy dużo alternatywy teraz, więc... Czyli soję genetycznie modyfikowaną nie i tylko, wycienie nie, las tylko, nie poszczotów. tylko soję, Ale soczewice... też coś genetycznie jeszcze. modyfikowaną. No, co pan widzi, to są naturalne zwierzęta, są też modyfikowane genetycznie, to jest no straszne. Rozumiem, to jest straszne. Okej, ja nie kwestionuję, pan ma prawo do własnych odczuć, tak gdyby ale na bazie filozoficznej. nie musi- Ale proszę mi powiedzieć, ile potrzeba by było upraw rolnych, żeby wyżywić ludzkość? jako już powiem, już karmimy 80 miliardów zwierzę na planecie. Więc, No i podobna wiesz, ilość jest ludzi. No. Tak, 80, więc już tyle karmimy zwierząt, więc możemy przestać karmić zwierzęta i I one zdechną. świat nie będzie weganowyzować w jednym dniu. No, więc już mamy tyle lądu, tylko korzystamy na hodowli zwierząt. Gdybyśmy przestali tak, Ile mamy tego lądu użytkowego? i już znowu... Ale nie zna pan, ale chce pan, żebyśmy jedli rośliny. Tak, Ale nie zna pan, ile mamy lądu użytkowego do uprawy ale roślin. już uprawimy tyle, żeby wykarmić 80 miliardów zwierząt, więc mamy wystarczająco, żeby karmić ludzkość. Tylko jest 8 miliardów. To jest no logika, tak? No właśnie skupmy się na logice, Więc już... bo jaka jest wartość energetyczna, nie wiem, soi, soczewicy w porównaniu z wartością energetyczną mięsa zwierzęcego? Potrafi pan podać stosunek wartości jednego do drugiego? Jeszcze raz, że... Wartość energetyczna roślin w stosunku do wartości energetycznej zwierząt. Czy jest pan w stanie podać różnicę? Okej, Procentowo. nawet gdybym powiedział, jak mówiłem, nie musimy jeść mięso, żeby żyć, żeby trwać. To jest już fakt, jestem dowodem, wszyscy tutaj jesteśmy dowodem. No to pan jest jednostkowym dowodem do takich ludzi, powiedzmy, którzy jest- jedzą tylko roślinę. I To są- umówmy się, na- jest promil, tak? Na globie. A gdybyśmy to mieli przyłożyć nie na promil, ale już na 10, 50, 90%, to jakby wyglądał nasz glob? Okej, bo znowu pan robi dygresję, ja tylko chcę rozmawiać o moralności, okej? No możemy rozmawiać o moralności, nie ma problemu, możemy przeskoczyć. jakkolwiek, gdybym pan był na miejscu ofiara, jest jakikolwiek argument, żebym zabił pan na mięso. Tak? Jaką argument to jest? Że gdyby pan był tą krową... Jak argumentuje, nie wiem, ptak drapieżny, który zabija gołębia na mięso? Moralnie. że to jest w naturze. Mhm. Ale czy coś się dzieje w naturze, to jest moralne? No dobrze, ale czy człowiek jest poza naturą? No tak, jesteśmy, możemy decydować. Bo w naturze też... No możemy decydować, zwierzęta- ale czy my jesteśmy poza naturą? W jakim sensie? No, pan No ma, w sensie ludzkim, tak, czy my pan ma jesteśmy... aparat, pan ma ubranie, to nie jest w naturze. Pan nie jest naturalny. Nie, my jesteśmy naturalnie rozwinięci do tego etapu, natomiast czy No. czy człowiek jest organizmem pozanaturalnym? Nie wiem co to piernik ma do wiatraka. Nie, to ma bardzo dużo. Czy człowiek jako taki, jako gatunek,
czy jest organizmem spoza natury. Robimy dużo rzeczy poza naturą. Nie, robimy to wskutek rozwoju, który nam dała Matka Gaja. Tak skierowała nasze drogi. Aha. Ale nadal wracam do tego, czy człowiek jako organizm znajduje się... Dlaczego? Bo bierzemy lekarstwo, budujemy budynki, robimy dużo rzeczy. Organizmy też pobierają lekarstwa, proszę mi wierzyć. Jakie organizmy? Nie wiem, na przykład jeleniowate wiedzą doskonale, że muszą mieć rutę, żeby mieć lepszą wydajność mleka. Ale używają komputery czy internet? Nie, do tego etapu akurat organizmy inne się nie rozwinęły. Natomiast czy my mamy rozwój? No, okej. Bo w naturze... Bo ja rozumiem, że my mamy się winni temu, że ewolucja nas wykreowała do takiej roli, w jakiej jesteśmy. Ja tego nie rozumiem. Dlaczego mamy czuć się winni? Can you give me time to speak? Okay. Dużo rzeczy robimy w naturze nie jest moralne. Na przykład gwałt. Zwierzęta gwałcą. Czy to znaczy, że my powinniśmy gwałcić, bo to jest w naturze? Czy my powinniśmy... A czy zwierzęta powinny gwałcić? Ale to jest w naturze, jak pan mówił. No ale nie, w rozumieniu... Ale jesteśmy poza naturą? W rozumieniu ludzkiej filozofii, bo on się opiera na ludzkiej filozofii. Czy zwierzęta powinny zabijać inne zwierzęta? Nie. Nie wiem. Robią... Dlaczego pan nie wie, skoro pan się do tego odnosi? Robią co... To jest ich instynkt, tak? Powiem jeszcze inaczej. Widziałem na różnych infografikach, że człowiek jest wpleciony nie jako organizm szczytowy w piramidzie, tylko w takim kręgu jako jeden z organizmów, między innymi jest pokazany obok świni. No i teraz tak, skoro tak jest pokazany organizm ludzki, czy zasadnym jest, żeby akurat wobec organizmu ludzkiego stosować takie filozoficzne wybiegi, a wobec innych organizmów nie? I podkreślę, czy zabijanie na przykład przez wilki saren jest moralne? To dla nich to nie mają moralności, bo nie mogą decydować, nie są aż tak świadomi jak my, ludzi. Czyli doszedł pan do tego, że my jesteśmy na troszeczkę innym poziomie rozwoju. Tak? Tak, ale też są... I na to nam pozwoliła ewolucja. No tak, możemy decydować, co jest moralne. No i co jest tą moralnością teraz właśnie? No właśnie, bo zwierzęta giną dla naszej przyjemności. To nie jest niepotrzebne. Dlaczego dla przyjemności? Bo nie potrzebujemy mięsa, żeby żyć. To są fakty najwyższe. A jestem innego zdania. Ja uważam, że potrzebujemy mięsa, żeby żyć. Ale pan może to wierzyć, ale to jest poza faktów. Dużo Oxford, Harvard już potwierdzą i robili badania, że człowiek nie potrzebuje mięsa, żeby Oj, żyć. proszę mi nie mówić o naukowcach, bo naukowcy doprowadzili już nieraz do nieszczęść na świecie. Między innymi do wojen, więc nie idź uprawiali. Skupmy się na takich życiowych, zwykłych sprawach. Jestem weganem już od 7 lat. No i gratuluję, okej. Więc ja jestem zdrowy, wszyscy tu jesteśmy zdrowi, więc to jest... Ja tego nie potrafię stwierdzić, więc nie potrafię tego... Ale naukowcy potwierdzili, więc... Ja nie potrafię stwierdzić, czy pan jest zdrowy. To jest jak gdyby podstawa, więc... Tak. Musimy może pan mówić wszystko, tak samo jak ja mogę mówić wszystko. Ja nie powiem panu, czy jestem zdrowy, czy nie jestem zdrowy, bo jem mięso. Bo ja sam nie wiem, czy jestem zdrowy. Czy pan może... Musiałem iść do lekarza, się przeprowadzić. A ja mówię, czy pan jest otwarty, że myśleć, że weganizm jest zdrowy? Czy pan jest otwarty do tego pomysłu? Czy weganizm jest zdrowy? Tak. To znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o spożywanie samych roślin przez człowieka, to jest jak gdyby w samym sensie nienaturalne. Nienaturalne, tak. Dużo rzeczy robimy. Niech pan sięgnie do prac naukowych z dziedziny paleontologii, nawet neologii. Okay. Niestety, ale rzecz wygląda w ten sposób, że organizm ludzki... Dziękuję.